Халикультурах барзем. Ну майельне полдоролы шинде шумерги Виталий Станьял, тван халык кунжуленже шырав жебек шишмар, тересыр шыраган вери джерелле, шивиш чельгеле публицист мек паларза юльже, карлаш уйгенже вол жирол нарамба, шитме билюч улжитре. Шакуна халалаза Виталий Станьял полдоролых не юрдаган зем, а на кизеплягин зем паян саванышлы уява бугунжиш. Камзими бир, мінлі ұқыраны бир, мінлі әнне бире савза жұратна, мінлі әтте ұра жіне дыратна, мінлі ұспада қабыл байы бир, чываш шырне таза жұн байыратна. Шыржинже бұрнаган қашнежиннің яджеде хужама жедетірлерен, күнжүлі де пірбек мар, Виталий Станьял. Оның ятне үлтмен тада бұлдарулы хебе балашман шинда жүк пөлі. Виталий Петрович литературыра тарын ерғы варжы. Шақпуянлы халығын ұлтын шепшинже ұпрана. Уява бүгін мізем чываш публицизын, сывы жин, халық ұсчағын ұрыятни, неғыжан да сүнбе бамаса, те бір ғуд шереплетіріш. Виталий Петрович Станьял бұл пірін нацин совиже. Пәдім чываш ішхеліне ұнба вишме бұла. Вол негамада ағалу хвармас Станьял бұр ішуге деген жин жүк. Вол призине савындарат, хибердетерет, шкрендерет, хавғаландарат, те призине тархтарат, шилендерет, мінші десесін совішпе бұрын башқан, еварым ба бұрын башқан. Вол каныш памайс вол. Хүй каныш памайс, вол переде каныш памайс. Білетере, мін келе жайт мана онра. Курапыр, лару дұрубан, жыбаштынже бірінші мұлахмар, ағавайха, хүй улын, ұшым, тірісіне қалаған земде бірі педегерлі. Вот Виталий Петрович, шыбақ шавын бек шын был. Ну, балахинде гунда тюрден қалаған ашам гаранда шап майорада шыберен, ағавайха, шабақта Виталий Петрович пұрри был, пірін жын, хүй не майлы пызык парне жыбаштынже жын, пірін жын, унын вірінеге енезем жын. Бұлдарулық шулі пуянда анлы. Онда лайхебе бірлік нажары де жүрет. Евір заман сенбек Керешме вара пызык чадымлық керлі. Вірендюже, ширавжа, тіпчевже, бұрнышыра хавғаланза ішлеме вара, тыван жыр жывра тіплензе ішлені бұлышны мен. Мен хават парад, мана түрлі жыре құчынма, сабы жырма, тіпчевже дума, ачасыне сүтінсіне вірендме, халғышне құчынма, деп шықладып, құлындеш. Шучандал паны хват, пуленте хатенде анерен, туван ялдышран, кучно, ну, ела пульте деп. Туван халық парадинде, туван халық шыби хват парад. Шлемели нумай болна да, пурчықнете шулу жылза бұман, анчақта ебе, шақ шитмел білік шулу, бұрныне пөтімлетсе, хама да, халыға да үпкелемес деп. Шыр чымырен, пір чөптемей бір. Тымарзен бе түнже көкіне дыдат пар. Виталий Петрович шагылтын зымақсын бе чываш халық не тұслы бұрынма, чывашлық тұйым не ұпрама жінейді. Шапыла бұлдар. Республика Гларым Вали Елизавета Зайцева, Расиль Мухаметов.